جیهان بێتە نەخۆشە، ژیان تاڵە نەگەشە، دل تاری و هەم ڕەشە، هەر دەرخەراب و وێران. ئەی دیلبەرێ هەلا ڕاب، دل شەوتیم بووم کەباب، توی ژمر ئافیتاب، ئافیتابە سەر جیهان. ئەی ساقی ئەرینساف، شەربەتا جاما شەفاف، میوانم بکە ئیتحاف، فەرزە ئیکراما میوان. مەیا عەشقێ کێڤەخوار، ji cîhanê ma bêpar، heyata wî tar û mar، ket di cezbek bêhedan. Kes bi derdêm nizanî، min heder kir xortanî، mecnûnim leylam kanî، derdê eşqek bêderman. Xortaniya xwe delal، ömrê xweşik meh û sal، min derbas kir bê wîsal، di fîraq û di hicran. Eşqa mecaz bela ye، zîne yan jî leyla ye، kesê pê müptela ye، gafil mane ji rehman. Zîn û leyla fanî ne، gelek bi wan xapîne، dunya ji xwe kirî ne، axiret jî dest wan berdan. Allah ji me re gaye ye، maşûq û hêviya me ye، mabûd û xwediyê me ye، qeher kî de ey însan. Salih tu jî wek bulbul، ji gunaha xwe nebe gafil، ji gemarê bişo dil، zikrê heq bike her zeman.